Nokbare alongri pen rek apirda karklipon. Non malom kephang-ok parpik ajok rat atum kaningri hangjo anpin. Karbi Anglong Diphu angkang arlo non malom kephang-ok parpik pen ajok rat atum kaningri hangjo anpinlo. Lasonsi pirthe along ke thengpi thengphang, dongchan langroi langjeng, sangti lapen arlong jongsi ave pulote ili monit lapen marat mareng atum sitame kopusonsi kedo unpo lapen kereng unpo. Sonsi thengpi keplak lapen langroi along machinery pen sangti kephur lahai jongsi ingtonte pulote pirthe along kedodun aphan sungpik hangjangpo. Karbi Anglong along forest mate thengpi thengphang lirsengsang abolon dolo. Bonsita pini arni anke Karbi Anglong along thengpi thengphang kevir jangring thepiklo. Sonsi Diphu ahithi along arni keso parpik pen ajok 38 degree Celsius an arni soponlo. Tangte komatlo kechokche ke? Kechokche ke nangli pen nelisi kechokche. Pi apot ma pulote ilitum thengpi thengphang, dongchan, langroi langjeng anta inghon thekthedet apotsi pini arni lapuson nangmandetlo puta penang an arat atum chethanpon rinti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Nokbare alongri pen rek apirda karklipon. Lasonsi Aru niphai 26 arni Bithung Rengthama constituency keparlo Lakha 2 Karbi Rongsopi Teron Gaonbura arong along Nokbare longri pen rek apirda ase karklipon. Pini bangso ase karklipon along Kurusar Dhonsing Terang ahin pensi se arkliponlo. Lapen se karklipon along vomut vokan sitame mesen me-et pusi Kurusar ahin pen nangpachinidun. Lapen halapu longri asar akehai Rajen Kathar pen kaningjepon ke bangso ase karklipon nangkok lake inghun arve botor bokan sitame kemesenji aphansi bangso ase arklipon nangkoklo pusi alangli ahin pen thanpon. Lapen bangso ase karklipon along habe bangthrok atum sitame nangchetongdun pusi alanglitum ahin pen nangthandun. Lapen bangso ase karklipon along rong asar bang 391 rong asar atum nangchetongdun pusi alangli pen thanpon. Tangte non angton pen alanglitum alamthe pen le arjupon sinang. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, Public TV, Karbi Anglong. Neli dak Nokbare alongri asar, neli men ke Rajen Kathar. Lasi ahoklo Karbi Honghari lapen Khristan puke pini pen le kepinchong kali, lapen pini pen le kebi kali. Ha pirthe plangrap penta Honghari ma Khristan ma pu kacharju. Lasi nelitum abangke Honghari kangthimlim pinaklo. Lasi aron barim pule kapadonei kali Karbi atum ke Honghari. Lasi Honghari atum rek apirthat kethok nangkok. Lake longri longpat botor bokan kangsam pen kechenglok, inghun arve kedor nangji aphan kechenglok, sokthe sangthe kelong nangji aphan kechenglok, kadokave puru phandar dak ke netum Asim pupe, Ahom pupe, nang Khristan, nang Joy Guru pupe, nang Honghari pupe, sob pahuman rapet apharmansi labangso rek apirthat kethok. Lasi laso rek apirthat along ke lalo dak ke horhak ave, dak hortibuk ave, ladak ke Karbi kurpho ase arnam pulo tangte rek apirthat helo. Lasi netum ho Karbi Honghari atum aron abangke netum lasi pini klardak klarsa pen than pachinilo, Nilip Nihang kedo atum ta pi apotsi rek apirthat kethok, lapen kopi apotsi kethok nangkok, netum abangke aron atang dokok, itum ke botor bokan kapangsam pen kechenglok, sokthe sangthe kadokave minu saikha kelong rapet nangji apharmansi labangso rek apirthat ke kethok nang. La Karbi Honghari atum ke lasi nelitum pini labangso amei pen mane Nihang Nijang kedo Karbi atum ta je chini nangpo je rek apirthat pu abangke Karbi kurpho achojun lo. Labang ke ahokpet abang ke. Athe ladak kepudam nangkok abang ke, arnam kipu ahut ta asonsi pudamlo, nang sining recho, longle recho, pudet aphi do ta nang rek arnam, thai arnam. Se ladak abang ke, hala arnam kethe alongsi pirthe do. Athe inghun arve aphan ta arnam kethe alongsi do, kheti miti kapame ta arnam kethe alongsi do, dak kheti miti aphan ingki ingket nangpavang longledet aphan ta arnam kethe alongsi do. Laso aphan mansi pini arnam kethe alogot pensi rek apirthat abang amen ir nangkok. Athe hala arnam kethe dak kecho angdeng do pu ateng pensi labang ke pini abang rek apirthat. Komane abang ke jongjung along abang ke hala abang ke jujun pukok lo hala abang ke. Hala abang ke barithe bari-e pulo, seta ladak abang ke rek apirthat abang ke Karbi kurpho. Ladak komane Teron dolo, Timung dolo, Kronjang dolo, pirthe dak Karbi kurpho atum kachingrum, kachingrum kacherek pensi labangso nelitum kethok kejir, lasi nelitum Nokbari alongri along kadokave pen mata dak thanponlo habe bangthrok. Habe bangthrok ave ako nelitum longri asar atum, gaonbura atum kedo ako pensi laso abang ke kethok kejir. Athe halaso ke itum kheti miti keklem aphan ta dawai chinidunde. Ada ke itum ke kopine ahar chinidunde. Pulo tangte sokthe sangthe kapame aphan ke kopilo. Amatsi arnam pen kachingki kachethan nangkok pu aphansi nelitum labangso rek apirthat kethokpon nangkok. Lasi ladak ke amen ke-irponsi rek apirthat, lasi ladak ke inghun kedok, arve kedok long nangji, nelitum sokthe long nangji, sangthe long nangji, puru long rapet nangji, phandar long rapet nangji, kro long rapet nangji, tong long rapet nangji. Nokbari pi arlo, Nokbari po arlo kedo-an, achom asar pen kedo-an, rat det aso isu, heme jangre anta long rapet nangji pusi nelitum dak ahirjume hangpon nangkok. Alamthe abang ke lalo. Lasi rek apirthat abang ke ladak klarsa pen lahelo rek apirthat alamthe abang. Nelitum Nokbari longri habe bangthrok chongkre hini pulo tangte achom asar do-an lo. Si nelitum Nokbari Dera longri rek apirthat thok ke Karbi kurpho inghun arve aphan kethok ke pini chot kalilo. Chu pudamlote habe avepin ahut pensi hadak dak Nokbari pi Nokbari po ke Likmi Longkramsa Longki Saranjang kedo ahut Likmiji pulo tangte Likmiji pute Lik Timung apiso Teron ipisi Likmi pukoklo, Longkramsa te Long Timung apiso Kramsapi si Likmi Longkramsa pu apen longri asar lo. Longri, Likmi Longkramsa Longki Saranjang. Longri asar ke Terang asang halaso ahut pensi dak Nokbari pi Nokbari po ke rek apirthat kethok po ke pini habe bangthrok kedo le pinchong kali pen halaso apor ahut ke ahok neli kethedun an, neli pining an ke ningkan thomkep ra phli pho kelepo seta phli an dobomlang seta la neli kai ahutsi ningkan pho aphrang ke Langtung arjung ni, pining Langtung arjung te moning karkli seta laso aphi an abang ke neli inghun arve kechak ke chep nangnelo pusi chingvai pensi aningkanvang si nelitum ke karklilo. Si pini hadak nangtum aphan chorolo, nangtum News Live ba pherangke abitung thaman nelitum habe bangthrok ahin pen nangtum aphan chorolo, ningke chongduklo, ningke thelo, nanglitum ke vang thek apot dak nelitum Nokbari pi Nokbari po rek apirthat thok along kevang thek nangkahumri thek apot nangchorolo, kardom. Si ahoklo pini dak karkli aphejo amur akan ke lalo. Pini amur akan abang ke ahoklo, vo akan ke ejon ke pare, ejon ke parvi nangpangno do. Pen phak angthin ta me-et seta ethe dolang, kurusar amat alangli ke aphu aphan rek arnam aphu sar aphan alangli chingduk lote arve ke jangvekji pusi pini angtar klanglo. Si ahok inghun arve aphan abang ke la sining recho lo, sining recho pu ta lake ahemso. Hemso lo mane artuso. Si lo, ape jon abang ke ladak avo jon, phak jon vo ke alo. Phak ta alo lo. Lapen hala longle. Pherangke abitung atum aphan pini labangso rek apirthat kethok along ase karkli along nangkhumri thek apot neli ahin kurusar ahin pen sitame nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo. Lalo neli men ke Dhonsing Terang, neli Vophong asar pu thekdet sitame isi ahisap pen dak Habe bangthrok atum nangketoi ateng pen, chu neli phi angthun neli phu angthun ateng pensi neli dak karkli kaphi-o pini dak kevang. Ladak Karbi Rongsopi number 2, dak Kolonga area, ladak number 1, number 2, ladak Teron Kangbura arong, Inghi Kangbura arong, la chingrumpet ladak asar amen pamu alanglitum than-etlo, lasi neli la-an pajirmi damdetlo, lasi laso karkli kaphi-o kevang along abangke Vophong asar pu ahisap pensi neli dak pini thekdet pusitame pini dak inghun kedok arve kedok kelong nangji aphan neli dak karkli kaphi-o kevang. Lasi neli la Rikpi Arnam Thaipi Arnam aphan ke neli karkli akurusar lo, neli men mo bendai thanlo, lapensi hala kheti meti kapangsam aphan abangke alak longle ahi-i pu along abangke neli punu Mahajon Terang halasi nangcherapdunlo, kurusar lo alangli ta, netum ta si kuru banghini dak vangsi neli la Rikpi Arnam aphan akardom amut akan ke kan parvi nangpangno, lapen neli punu karkli longle ahi-i abangke kheti meti apangsam aphan abangke kan pare nangpangno. Lasi amut akan abangke pini mesen ladak chidip thanthe chenap thanthe, lapen ladak longri arlo longpat arlo along abangke ladak phak angthin along pamu Kong Habe pen Longsing Tokbi pen kethanpon ateng pulo pulote inghun arve abangke doji sitame komre akedoji do tahai pu alamthe pen abangke neli phu aphan mo pen chingduk nangji pulo, neli phu kurubari ma abang aphan, neli Sing Terang aphan neli dak kangduk nangji kapadopon nangji abang prapjin pen nelitum la chingvaiponpo, mo la thok lo jirlo ponte dak nelitum la Nokbari pi Nokbari po lo dak Habe bangthrok Haren bangthrok dak Dera Nokbari longri long abang ilitum inghun dorpet arve dorpet aphan akenangsot akarkli pini chirung cherek pensi dak sar bang 371 laso chirung cherek pensi akerap kadokave Doctor Tuliram Ronghang pen lapen dak le Hamren constituency EM asopo Umtang Hai pen sitame akerap ilitum along asap sap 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 lason nangkerapdun pensi ilitum pini dak karkli kaphi-o along pen sitame alanglitum pen sitame choroponsi lapen rong asar atum kacherap aphan choroponsi lapen Habe bangthrok atum keklem kedam chepaduk pen choroponsi lapen dak longri asar do longri mutiar atum do lahai kadokave thurpak pen rat det Karbi kurpho cherap chiri pensi pini dak neliphan karkli kaphi-o nangchotoi, lasi kadokave aphan neli choro parpiklo. Dak Nokbare pi arlo Nokbare po along kedo rapet arong asar pen chenglok ladak achom aphang ladak Karbi kurpho aphan ta labangso choro pensi neli lamthe aphansi kardom pensi chingthur kardom.